Mejuah-juah man bandu kerina kam ngawan perpulungen i ja pa pe kam ringan. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man bandu janah selamat mengikuti kebaktin Minggu bas paksa enda. Bage pe man kam kekelengen kami, si sekali enda denga kam ikut muat bagin bas kebaktin enda, man bandu pe ikataken kami mejuah-juah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah si persingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja, si tetap ipelimbarui Tuhan, arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti, gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si membangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukurta, ngadap kita man Dibata si mada gereja. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari. I bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkatndu ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa, nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako engkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat si pemena. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejana, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen. Dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalinen gerejana. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengina, marilah kita tetap ndengkehken pendilona, sipuji Tuhan, si tetap mpelimbarui gerejana, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 320 ayat si pemena. Berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, mpelimbarui kegeluhen gerejana. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 436 ayat si pemena. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man bandu si ngakuken dosandu i lebe-lebe Tuhan, nina Tuhan, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Malem ateta perban dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 391 ayat si pemena. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, bagin si pemena si ibuat i bas kitab 1 Korinti, bindu 3, ayat 10 seh ku bas ayat 17. Iogeken kami isina nina bagenda. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban bangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa. Sabap la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata, i bas ia majekken i babo palas e, ntah pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sebab i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata, dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e, sabap rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Seh jenda me pengogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ersada i bas pertoton guna ndengkehken kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, sikap kami kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kerna kataNdu. KemahenNdu pe ersikap guna nuriken kerna kataNdu. Gegeh kuasa KesahNdu si Badia, si erkuasa guna ngajari kami, gelah kataNdu e tetap mpelimbarui kegeluhen kami, dingen mabai kami ku bas dalan si ngena ateNdu. Terpuji Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami, sebab mindo kami man baNdu alu ukur meteruk pengalemi dosa, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge Kitap 2 Raja-Raja, bindu 23, ayat si pemena seh ku bas ayat 14. 2 Raja-Raja 23 ayat si pemena seh 14, isina iogeken kami nina bagenda. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton, itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem. Subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebe kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen man Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia, Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket ku Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari, kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan deherken Jerusalem, e me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta. Icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu, si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e, diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e, imelketina, iruntuhkenna pe. Batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tampi banci man roti si la itama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet e me ingan ersembah man berhala i baluren Kidron pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anak dilaki ntah anakna si diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna nghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari, ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase, i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batu-batu e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Artaste, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna nghamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh ingan-inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Seh jenda me pengogenta. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. I bas minggu enda igelari Minggu Reformasi Gereja. Janah pe ibabai kita arah ogenta ndai rikut pe ras Minggu Reformasi enda i bas tema reformasi spiritualitas. Sekalak pemimpin, adi ia erkemalangen man Tuhan, maka kerina kalak si ipimpinna pe iarapkenna pe erkemalangen man Tuhan. Sebabna adi erkemalangen kerina rakyat si ipimpinna e man Tuhan, tentu la mesera mimpinsa. Janah pe kerina sada sura-surana, e me guna kiniersadanna ras Tuhan, guna kemulian gelar Tuhan. Alu bage pengkebet geluhna pe pasti terpimpin sue ras Kata Dibata. Dingen siidah Raja Josia, ipilih ia jadi raja umurna 8 tahun. Umur si cukup nguda denga kal. Janah ia pe itandai sekalak raja si menaken ibenakenna ipilih ia jadi raja, ia enggo mikirken, mutusken makana reformasi agama e penting kal i bas masa kepemimpinenna. E maka tupung isuruhna ipekenakenna Rumah Pertoton, tupung si e umurna 18 tahun. I je sekalak Imam Hilkia idatna Taurat Tuhan, Kitab Taurat. E maka iberekenna man raja. Erkiteken si e, Kitab Taurat si idat ndai iogeken man si nterem. Ndai kin pe enggo sura-surana, maka kerina rakyat si ipimpinna e erkemalangen man Tuhan, tapi kenca idatna Kitab Taurat ndai, enggo reh teguhna sura-surana. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, adi sinen kuga kepemimpinen Raja Josia, ia secara pribadi enggo ncidahken teladan, ncidahken usihen i bas mereformasi spiritualitas, cara erkiniteken bangsa Juda tupung si e. Sebab engkai iidahna maka mulai raja-raja si arah lebe, leben asangken ia, kerina ukurna, bage pe lagu langkahna, ras perbahanenna, nembah man dibata-dibata si lit i sekelewetna. Ntah pe erkiteken pergaulen, bage pe erkiteken perjabun. E maka bervariasi dibata-dibata sesembahen si isembah kalak Jehuda tupung si e. Janah perkakas-perkakas penembahen man dewa-dewa Baal pe ibaba ku Rumah Pertoton. Kai si ilakoken Josia guna mereformasi kerina situasi penembahen tupung si e si la payo erpalasken Kata Dibata? E me ia secara pribadi nadingken agama si bersifat politeisme. I ja tupung si e, ia pe enggo ikut ku bas penembahen si e erkiteken pengaruh pemimpin pendahuluna. Tapi kenca ia ipilih jadi penguasa, ipilih ia jadi pemimpin, e maka penting kal akapna kerina kalak Jehuda nembah man Dibata. Janah kenca mate Raja Asur, e reh pedasna geraken reformasi guna mpelimbarui kiniteken kalak Jehuda ilakokenna. Janah adi sinen rikutken literatur maka nina, tupung ia umurna 16 tahun, enggo iputuskenna makana penembahen man dibata-dibata Asur harus ipengadi. Alu bage siidah da kam, Raja Josia enda memikirken, la banci sitik kal pe benih-benih agama si dekah kiniteken si dekah. Perkakasna pe la banci sitik pe ndeher ku bas Rumah Pertoton, bage pe iidah kalak Jehuda, gelah ulanai ka leket ukurna ntah pe nuhit ukurna ku penembahen agama-agama si lit i sekelewetna. E maka iputuskenna, kerina harus peralaten-peralaten ntah pe perkakas-perkakas e itutung, iradasken, ikernepken, gelah ulanai banci pagi iidah. Sebab adi isusun sada paksa banci denga ka ipedarat. E maka iambekken, itutung, bage me si ilakokenna. Janah siidah Raja Josia enda, reformasi si ilakokenna man dirina lebe, e maka man kerina Rumah Pertoton si lit i je barang-barang sesembahen ndai ibersihkenna kerina, janah kerina peminpin-peminpin pe si tetap denga ukurna ku bas penembahen-penembahen gana-gana, e kerina ipengadina. Enda memang sada keputusen si tegas. Sebabna adi biak dosa e kin lalap ipelihara, adina la kin tegas ipengadi, ntisik ngenca ngadi, tapi dungna ka pagi sada paksa banci ka keke. E maka ketegasen Raja Josia tuhu-tuhu terukur ras jelas. Sebab la atena sitik kal pe biak dosa e tading, gelahna adina siban ku istilah sinuan-sinuan, ula lit uratna, gelah ulanai ka kari reh tunasna. Adi biak dosa e lit lalap reh, lit je uratna, turah denga ka pagi tunasna, galang ka pagi batangna, banci pe seh erbuah. E maka kerina iruahna. Bagi si ikataken i bas kitab Jeremia ndai. Ia idilo i bas umurna si cukup nguda denga, ngeradasken, ngerontasken, membangun ras nuan. E maka si apai si la payo e harus iradasken, irontasken. Tapi si banci ipekena harus ipekena. Raja Josia pe bage, kerina si erdahin nampati ia i bas kerajanna, si iakapna labo pusuhna erkemalangen man Dibata, minter ibanna tindaken tegas. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan. Siidah makana reformasi si ilakoken Josia, kenca 40 tahun kemudian, reformasi enda pe meluas ku daerah Jerusalem ras ku daerah-daerah si deban. La ia puas, ia ngenca, sekelewet e ngenca, bas lingkungen istana ngenca si ipelimbarui geluhna. Tapi pe terdilo pusuhna man kalak si nterem. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan. Bagenda me min seharusna biak i bas pemimpin. Adi lit idahna salah, adi lit idahna lepak, ula min iasini. Pekenalah. Gelah ula pagi bagi ngasuhi anak harimo. Sanga kitik denga iembah-embah, isulang-sulangi, ibere susu, itegu-tegu ku japa pe, ence enggo pagi galang, kita ijerngemna. E maka tindaken tegas si ilakoken Josia enda tuhu-tuhu membutuhken sada pengorbanen, membutuhken kerja keras. E maka ise si nggit ikut bergabung bas reformasi si ilakokenna, iajukna. Si la nggit, e minter nge ipengadina, sebab pengaruh buruk e la banci ngelangketi kalak si deban, kalak si tutus. I jenda me siidah, e makana kerina bukit pengorbanen i Jehuda ras Benyamin ikernepkenna. Dingen pe bukit penembahen i Epraim ras Benyamin, bage pe Naftali, kerina ipekenana. Janah kerina sarana ibadah kapir si selama enda ipergunaken subuk kalak Jehuda bage pe kalak penduduk setempat, lanai banci ipajekken, kerina iradasken. Dingen perayan Paskah pe i bas jaman Josia mulai irayaken, sebab enggo ndekah lanai irayaken. Memang adi ateta pekenaken ntah pe pehuliken, harus nge terdilo bas pusuhta nari. Maka banci terdilo bas pusuhta, tentu e erkiteken pendahin Kesah Si Badia. Jadi pembaharuan si ilakuken Josia enda, menurut prinsip Alkitab, enggo tuhu-tuhu jelas. Sebabna pertobaten enda untuk segala jenis dosa harus tuntas ibersihken. Harus tuntas idungi. Adi la tuntas, sada paksa pagi, banci denga e jadi persoalen lalap. E maka lit nge pernah sada kisah da kam, sekalak anak pengkhianat i bas sada kerajan, erkiteken mekuah kal ate raja, e makana perban bapana ndai enggo mate kitik denga anakna ndai, ibanna jadi anakna. Dungna kenca sada paksa mbelin anak ndai, ia ka me jadi pengkhianat man keluarga kerajan. E maka kai nina penasehat raja, erkiteken iasuhindu tunas kejahaten, e maka si pertama kal mbunuh kam, e mekapken kejahaten si ikelengindu ndai. Jadi i jenda me man banta pe bage. Adi lit kin biak dosa, la kin minter siradasken, la kin minter sidungi, enda banci pagi sada paksa reh belinna lalap bas dirinta. Umpamana biak nggit erbual ntah pe merso. Adi la kin idungi, asa metua pagi perbual. Bage pe nangko, bage pe neko-neko, ntah pe nipu. E harus tegas idungi. Enda me si ilakoken Josia i bas kegeluhenna. E maka ikataken pe ia me raja si paling setia mengabdi man Tuhan. Bage pe ia me sekalak raja ntah pe pemimpin si kerina rakyatna harus patuh erkemalangen man Tuhan. Jadi komitmenna jelas, kesetianna man Tuhan teruji, bage pe kepemimpinenna diperhitungkan. Moral e penting kal man bana. Kebangunan rohani hal yang paling prioritas i bas masa kepemimpinan Raja Josia. Bage me arah minggu reformasi enda, si reformasi dage kerina spiritualitasta. Umpamana adi ninta kita erkemalangen man Tuhan, ula asa lit pinakit enggo lawes ku guru erguru, ntah enggo meganjang umur anakta la erjabu, sisungkun ka guru umpamana, ntah kalak si beluh, si beluh ngoge wari, ntah si ngoge retak tan umpamana. Bage pe ntah sa anakta ka langa erdahin-erdahin, ah lit ka jah kalak beluh membaca masa depan nina, ku je ka kita. Man Tuhan sajalah tetap pindo. Sebabna adi man Tuhan si pindo, siidah kuga Raja Josia berhasil i bas kepemimpinenna. Gerejanta enda pe tetap harus nge ipelimbarui. Adi lit hal-hal si prinsip bas pengajaren, la payo, enda harus sipekena. Terbabang enda ku bas kegeluhen, ku kegeluhen jabu. Adi sinen ku bas situasinta si genduari, virus korona enda pe enggo ireformasina kebiasan-kebiasanta. Si mehuli pe, lanai banci jumpa. Ya, aminna pe genduari enggo kam lit new normal me bage alu kebiasaan baru. Tapi lanai banci bagi si gelgel. Melala perubahan-perubahan, tapi perubahan si positif enggo mulihken kita ku rumah. I bas lingkungan paling kecil me perlu enda sipekena-kena. E maka kinitekenta pe selama enda, ntah la terawasi kita kiniteken anak-anakta, bage pe lagu langkahna, gundari me waktuna sipekena-kena si e kerina. Bapa pe ras nande lebih mediate mperdiatekenca. Gelahna ula kari sipeasi-asi anakta. Kerina si la mehuli ibahanna ula sipelepas, bage pe biak nande ras bapa. Sebabna adi enggo e jadi permanen kebiasan burukta, mesera tuhu pagi pekenasa. Alu bage dage senina ras turang si nikelengi Tuhan. Mungkin lit nge idahndu pe, si perlu melala kal ipekena guna ireformasi spiritualitasta, mari radu ras sipekena-kena. Umpamana, man banta kerina, enggo nge jam doa e penting kal man banta? Enggo kin nge pertoton e kebutuhen si tuhu-tuhu sibutuhken kal bas kegeluhenta? La kita ertoto, melala siakap si bene bas kita. La kita ngoge pustaka, lit siakap rusur si la payo sidalanken bas kegeluhenta. La sidalanken kekelengen bage ka me. E maka harus nge enda kerina kita mpelimbarui kegeluhenta. Kebiasan-kebiasan burukta selama enda si mengagungkan sen, sen di atas segala-galana. Adi enggo lit sen kerina kai pe banci tukur ateta. Gundari erga sen pe lanai bo lit gunana, lanai bo lit ergana. Aminna pe memang i bas situasi si genduari mesera ndaramisa. Tapi dingen gundari adina erpesta pe ateta enggo me ibatasi. Lanai bo banci bagi si gelgel e silakoken. Jadi, mari ras-ras kita, senina ras turang si nikelengi Tuhan. Kai kin si la payo i bas hubungenta erdibata selama enda, terus ku bas anak-anakta, mari radu ras kita pekenasa. Lagu langkahta umpamana. Bage pe kita harus kritis terhadap penyimpangen-penyimpangen si ilakoken kita i bas jabunta. Bage pe adi selama enda meriah rusur siakap erpekat ku bas dalan si gelap, si tadingken, la lit gunana nggeluh kita bas kegelapen, kebenen nari ngenca sikerajangenta. Janah si inget pe, secara kiniteken harus payo penandaita, maka kita terkelin erkiteken perkuah ate Dibata, labo erkiteken usahanta, labo ban kinitekenta, tapi kalak si erkiniteken, kalak si enggo ngaloken kekelengen Dibata, nggeluh ia i bas perkuah ate Dibata. E maka erpalasken Epesus 6 ayat 10 nina bagenda, "Kedungenna, megegehlah kam erkiteken persadanndu ras Tuhan, dingen erkiteken kuasaNa si mbelin." E maka adina ersada kita ras Tuhan, pasti ngasup kita nadingken tabiat-tabiatta si la payo. Sebab labo lit dosa enda kitik ras galang. Umpamana si tangko sen rega 1000, 1000 nge labo dalih, kitik nge ateta, si kitik e pagi dungna jadi mbelin. E maka mulai arah genduari nari, ula kita sepele nandangi si kitik adi bas dosa, sebab adi sipelihara e, la minter siradasken, la minter irontasken, kuga pe pagi reh belinna. Bage pe erban kekelengen, sitik kal kap ngenca bas aku, ase ngenca bas aku, mela kal nge tah labo kari anggit ngalokenca ateta. Aminna pe kitik ngenca labo dalih, dalankenlah. Adi e ngenca lit bas kita, sebab si kitik e pagi pe mbelin ka nge dungna pengaruhna. Jadi tentu senina ras turang si nikelengi Tuhan, kai si ilakoken Raja Josia enda ndai, em jadi usihenta. Maka kita pe adi lit si idah la payo, ula kita sinik, khususna i bas penembahen-penembahen ku kiniteken agama si dekah. Umpamana tah lawes kita ku kuburen, baba pangan-pangan cibalken. Encena dunge ertoto ka kita, e lanai payo. Si tangger pangan tabeh, tamaken ka ku datas lemari, kiniteken si dekah denga e. Ence pangan ndai sipan ka, sitotoken ka, e lanai payo. Melala kal si tuhuna, si banci denga sipekena, gelah banci terulin. E maka kitalah mengevaluasisa sekalak-sekalak. Si apai kin siakap la payo silakoken kita, sitadingkenlah. Sebabna bicara ise pe la meteh kai silakoken kita, si pasti Tuhan meteh kai pe si ilakoken kita. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, daramilah Kinirajan Dibata bas kegeluhenta, maka ngasup kita nggeluh i bas kebenarenNa, nggeluh i bas keadilenNa, bage pe i bas kebujurenNa. Tuhan si masu-masu gerejaNa, gelah banci tetap reh baruna, reh ulina, reh ipelimbaruina kegeluhen gereja. Kerina serayan Tuhan pe, kenca ia ipilih jadi serayan, banci harus lit je perubahan-perubahan ku si positif i bas masa pelayanenna. Bage pe ngawan perpulungen, la kita ndekah bas doni enda. Tupung kita ibere Tuhan kesempaten bas doni enda, kita pernah enggo banci mereken si mehulina man Tuhan arah gereja, arah masyarakat, bage pe man keluarganta. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari sigargari, mulai genduari nari, kai kin si man pekenan, bage pe si man pelimbarun bas kegeluhenta, radu ras kita pekenasa. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan ikataken kami man bandu. Kam dage si mpelimbarui kegeluhen kami. Gelahna banci pe kiniteken kami rurat nteguh i bas Kam, sebab adi Kam ersada ras kami, bage pe kami ersada ras Kam, ialoken kami me kuasandu, kekelengenndu, bage pe peratenndu si mbelin guna mabai kami ku bas keselamaten. Bujur Tuhan, katandu enda enggo idengkehken kami, ipakeken kami bas kegeluhen kami, erbuah i bas lagu langkah kami. Alu bage Tuhan, katandu, kinirajanndu ipembarken i belang-belang doni enda. Rasa lalap seh rasa lalap, Kam Tuhan si ipuji ras isembah kami. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, raduken kerina kalak Kristen bas kerina ingan ras paksa i doni enda, mari ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta, kata Tuhan si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahen, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 343 ayat si pemena. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Tuhan. Erkiteken kami pe enggo ndengkehken kerna katandu. Ajari kami gelah katandu e tetap mpelimbarui kegeluhen kami, gelah tupung iidah kami si la payo, banci pe ipersingeti kami, dingen kami pe jadi usihen, gelah tuhu-tuhu Tuhan terdilo kami, mpetandaken kerna ise Kam, Tuhan si isembah kami bas kegeluhen kami. KuasaNdu dingen kekelengenNdu me si jadi asam kami guna nulak kerina penembahen-penembahen man isi doni enda. Sabap labo lit sada kai pe si banci isembah kami i bas doni enda, seakatan Kam, sebab Kam kap ngenca Tuhan kami, si mada doni ras Surga. Pasu-pasuNdu kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu, bage pe serayanNdu i japa pe ia ringan. Tambahken Kam man bana kesehaten, bage pe tambahken Kam man bana rejeki, kinirsadan arih i tengah-tengah jabu, bage pe bereNdu gegeh man bana i bas ngalaken erbage-bage perbeben, dingen pe Tuhan adi mekuah ateNdu, bereken Kam serpang pulah. Kerina ngawan perpulungenNdu ras serayanNdu, i bas erbage-bage kecibal geluhna, labo terligen mataNdu natap, idahNdu nge kerina Tuhan, kerna kai pe si terjadi i bas kegeluhen kerina ngawan perpulungenNdu ras serayanNdu. O Bapa si Mada Kuasa, anak-anakNdu si nehken persembahen tanda riah ukur, persembahen persepuluhen, persembahen janji iman, guna numpak-numpak dahin teritugas gereja, sekalak pe anakNdu si nehken persembahen la kekurangen, sebab Tuhan si nampati ia, sebab Tuhan si ngelipatgandaken rejekina. Bage pe anak-anakNdu si erulang tahun ketubuhen, bage pe si erulang tahun perjabun, man baNdu ia iendesken kami, gelah malem atena meriah ukurna, sebab Tuhan tetap si njayam kegeluhenna. Ertoto pe kami man baNdu, o Bapa, nandangi kerina program-program gerejaNdu, khususna pe sidang runggun, Tuhan si masu-masusa, gelahna kai pe si ilakoken gerejaNdu, kerina e guna kiniulin ras kemulian gelarNdu saja. Ertoto pe kami kerna panitia Natal si enggo terbentuk, pasu-pasuNdu kerina persiapenna, bage pe kerina ngawan perpulungenNdu ras serayanNdu, tetap ikut numpak-numpak dahin panitia Natal, i bas ndahiken kegiaten program-program si enggo isepakati. O Tuhan, ertoto pe kami man baNdu, kerna pemimpin bangsa ras negara kami, khususna Presiden kami Joko Widodo. La erngadi-ngadi kami mindo man baNdu, Tuhan, gelah Kam si mbereken kepentaren pemeteh, bage pe pengertin man bana, gelah ngasup ia tetap erkemalangen man baNdu, gelah tep-tep keputusen si ibahanna rikut ras kerina anakNdu si ipercayakenNdu erdahin bas pemerintahen, banci mabai Indonesia reh ulina bas masa-masa si reh enda. O Bapa si Mada Kuasa, anak-anakNdu si jadi korban bencana alam, tek kami pengapul si rehna bas Kam nari, jadi ulu gegehna ras kepentarenna. O Bapa si Mada Kuasa, ertoto pe kami gelah sampatiNdu kami gelah banci pulah arah pandemi COVID-19 enda. Anak-anakNdu si terinfeksi positif COVID-19, Kam si mulahi ia, Kam si mereken pasu-pasuNdu arah tim medis si ngerawat ia, gelah kerina tim medis pe mejuah-juah, bage pe Bapa, kerina anakNdu si sakit pe alu kuasaNdu madan pinakitna. Khususna anak kekelengenNdu Nande Alan beru Sinuraya, kemahenNdu pertua Bapa Tesa Sinuraya, anak kami Elin beru Sinuraya, i bas kuasaNdu banci sehat mejuah-juah ia erkiteken Kam kap penampatna. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami man baNdu, gelah Kam tetap si masu-masu kerina ngawan perpulungenNdu, khususna anak kami si enggo dewasa lenga jumpa atena ngena, banci pe ia jumpa si erkemalangen man Tuhan, sebab Tuhan si nikapkenca. Jabu-jabu si ertedeh ate guna natang tuah, Tuhan si merekenca. Orang tua kami Saitun, Tuhan Kam si mbereken pasu-pasuNdu, gelah malem atena rusur bas ndalani wari-wari kegeluhenna. Terpuji Kam Tuhan arah kegeluhen kami, alokenndu pertoton kami, alemindu salah lepak kami, sebab reh kami ngendesken kerina kegeluhen kami, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 75 ayat si pemena. Mari ras kita ersada i bas pertoton bagi si iajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka aloken kamlah pasu-pasu si rehna i dur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui kegeluhenndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, kebaktin minggunta enggo kadung bas paksa enda. Jumpa ka kita bas kebaktin minggunta minggu si reh. Tetap kam sehat-sehat, tetap semangat, Tuhan si mereken rejeki, bage pe kesehaten man banta kerina. Salam tedeh ate man banta. Mejuah-juah.